Pertama kali mo masa kol warna ungu. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Ceritanya ko ini kita baru abis antar kita pe anak dari skolah, kita pe anak pi skolah maksudnya nih. Abis se parkir kita pe sepeda listrik, kong ini kita mo siap-siap mo momasa. Buka jo dulu ka sana ini jaket dengan taru ini tas, kong mo let's go pigi di dapur. Aduh, baru kali ini lagi kita barekam pake suara bagini, kang. Kemarin-kemarin itu da kinarawoyan beking VOD kendoon dengan, aduh, ada kurang sehat le kwa torang. Kong iyo kote, sebelum mo momasa ini kita mo se taru jo dulu ka sana di luar ni sprei dengan bed cover yang masih belum kring. Tau to, pas ni cuaca da bagus-bagus, ini matahari ada cetar-cetar. Jadi ini jumuran yang sadiki lebar-lebar, yang cuma ja taru-taru di kursi bagini, kita se kaluar jo dulu trek ka sana pa dorang supaya gampang mo kring, iyo to. Napa kita se kaluar pertama ini sprei jo dulu, kong abis itu kita mo pi ambe satu lagi. Sebenarnya ada berapa sih ini bed cover, mar satu jo dulu tu ta se kaluar. Ya tau jo katu, namanya bed cover bagini lama ja kring, kang. Biar katu so pake pengering, ada sama jo. Kase kaluar dulu ka sana supaya dia jadi kring, nyanda balembab-lembab bagitu dang. Kong iyo kote, kita mo lanjut tu kita ja cerita tadi. Jadi, aduh, tu beberapa hari ya masih sampe sekarang sih da kurang-kurang sehat kwa. So itu ele mo bamanimpang, ele mo basibuk apa-apa, aduh, rawoi. Karna anak dua kurang sehat, kita pe diri le kurang sehat, hui, mantap. Cuma boleh mo bilang puji Tuhan saja, kang. Torang bersyukur di setiap waktu kehidupan ini. Nah, napa kong kita so sementara ja batimba aer ini di panci, kita mo beking kuah jo dulu. Itu lidah masih rasa-rasa nda enak mo makang. Kita taru apa ini depe nama, wortel dengan kol warna ungu. Baru sekarang kita mo beking kol ungu bagini. Kita taru ka sana garam kong tutu tunggu se mandidi dang. Baru kita dapa inga, kita kote ada babli helm, kong so sampe. Tadi malam kita so unboxing barang-barang, mar nda tariki tu helm. So penasaran skali kendoon kita mo lia, jadi kita mo unboxing jo dulu ini helm ni dia. Napa to so bawa-bawa gunting. Aduh, sampe kwa ni barang-barang yang kita da unboxing ini tadi malam, kita belum riki manimpang karna, aduh, serawoi le kata. Serempong itu kendoon kita. Napa dia tu helm, kita da bli kita pe helm dengan bocil pe helm, jadi ada dua. Mari jo torang lia sama-sama bagimana depe model. Nah, ini yang kita pe anak punya. Lucu sih, bagus le katu. Depe harga juga murah meriah, nyanda mahal-mahal skali. Lumayan lah ya, dapa lia, iyo to, kong napa kita pe helm. Abis da beking video ini sadiki ganu dang kita karna, aduh, da takompe sadiki, bukan takompe sih, da takelau sadiki gara-gara kita pe borok sandiri katu sih. Napa depe kaca? Karna kita mo pasang depe kaca, aduh, kong kita pi tasala le. Dia takelau sadiki depe muka. Aduh deh, malas kwa kalo jadi pikir-pikir. Kong oke, abis kita unboxing tu helm, napa kita so bale ulang di dapur karna ni kuah so mandidi-mandidi, napa dia so takurang depe aer, jadi kita tambah aer ini. Dia pe sayor wortel dengan kol so masa, ini kita taru tahu dengan ikang. Ikang yang kita so kukus. Abis itu kita se tutu ka sana, kong napa so mandidi. Laju kang, memang da beking laju kendoon. Kita da koreksi depe rasa, kita da tambah garam dengan bumbu kaldu bubuk, baru kita tambah sadrei, kong kita goyang-goyang ini. So masa sih, pas skali beking kuah bagini, pas tu lidah da nda enak, nda enak makang toh, deng kita pe anak dua le banya dorang da makang. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!